N na ku zaani kpɛŋŋo ka pahiri suɣulo n pahiri mabiligu zaa suɣulo. Yɛli di ti niŋ ka a suhu yiɣisi, a wumya so ni yɛli a yɛtɔɣa ka a suhu yiɣisi, zaŋmi suɣulo ka mali so saawara pahi. M ba shɛli lala nir maa ni yɛn pahi pahiri shɛli ŋɔ maa, din chɛ ka a suhu maa ka di maagi. Suhi di ka kɔbili. A suhi yiɣisi ka a niŋ binshɛ shɛli din nyaaŋa ka ti yoli tɛm. Yoli tɛm din ŋɔ nyaaŋa nambɔɣu n-nyɛ li. So mi yoli tɛm ni o ni daa pahi ka bi ku zaɣila yaakaza. So ŋun yɛli tɛm ni o ni daa niŋ binshɛ shɛli ka di ti bi niŋ viɛnyɛliŋga la. Yoli tɛm din ŋɔ nyaaŋa di lɛbirila him. Him mi nyaaŋa nambɔɣu n-nyɛ li. Naawuni gumi m mana zaha ka chɛ yoli tɛm. Yoli tɛm piinila suhu ni. Mabia, di yi ti niŋ ka a suhu yi yiɣisi, tɔ nyin maam a maŋa. Hali bɛ yi yɛri gba, nyin miri ka a garigi. A mini so n-zabira, ka bɛ yaa ni a maam a maŋa, tɔ nyin wumma. Pumpɔŋɔ ʒim shɛli din yina ŋɔ maa, ma a di wum bee a di mali saawara di naan ku paagi. M mabia, kpaŋm a maŋa di yi niŋ ka a paɣiba sunsuuni bee a bihi sunsuuni, a daŋ sunsuuni, a yi kpɛrila a nim puuni, ka a ku mi ni zaɣ yaa ka zaa m min o bi nyaɣisa, kpaŋm a maŋa ka a bol o m-puh o ka yi di fiila. A min o sunsuuni mali n-yɛ taba. Ku bolim o ka a min o sunsuuni ka yi mali taba. Nyin m-puhim o ka o zaɣisi saɣi o. Miri ka a ʒiya ni ka vini n-nyɛ li. Miri ka a yɛli ni ŋun zuɣu chɛli zaŋ zaŋ paŋ o. M mina ni yi mali taba ka a ku yɛli m mina yɛtɔɣa nya chɛɣu ti mali li. Mabiligu, Ni yɛn yɛla yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, miri ka a kpuɣi li zaŋ ti a maŋa. Miri ka a yɛli ni kadama ŋuni ka n yɛra bee bani ka n yɛra. Kpaŋm a maŋa ka a lihi ti namba ŋɔ maa din ku paya ŋɔ maa. Yɛlima n kpɛma dundɔŋ ni m-bala. A gba yi bɔri ni a jooni ti group ŋɔ maa bee di link shɛli din do tiŋgbani ni ŋɔ maa, nyin joonim ti. Ka ka ti bahi ti a hankali ni yɛtɔɣ shɛŋa ti ni yɛri ŋɔ maa puuni. Ti ni bi maani tab shaawara, ni ti ni bi chɛri paŋdi taba. A ba piri bia m-bala, a ŋahibu bia m-bala, a tizɔpaɣa bia m-bala, a tizɔro bia m-bala, a kara ka a ma bia n-nyɛ o, a ba bia n-nyɛ o. Chɛli zaŋ zaŋ pa ŋɔ ka di zaŋ tariga ka di bi tirisi tooni. A ni bi chɛ ka o gba bi chɛ maa, dini n-tahili ka yɛtɔɣa maa ka di na ku tirisi tooni maa. Dini n-tahili ka dimli ŋɔ maa ka di na ku kpaŋsira. Amaa a ku chɛ li ka yihili a suhu ni, di naam maa. M ma bia, m ba bia, hal di yi ku niŋ ka so yi niŋ a zaɣ biɛ, tɛhimi fa o ni so mi niŋ a din viɛli tali. So mi na mi niŋ a din viɛla. A biɛhigu puuni so mi niŋ a din viɛla. Imma a bela gɔrim yaɣu, Saudiya ka a be, ya polo ka a be, hali di ku nyɛ a gba ku yila a ya n-chaŋ tin shɛli tɛhima, so mi niŋ a zaɣ viɛlitali. Zuŋɔ din be ni ti paagi maa tooi piimi zaɣ viɛlitali ŋɔ maa shɛli puuni n-zaŋ yo lala niri maa samli, ka tɛhi ni so mi niŋ a zaɣ viɛlitali. Di zuɣu din be ni ti kana zuŋɔ maa, teema, teema ni so mi niŋ a zaɣ viɛlitali, ka pii zaɣ viɛlitali ŋɔ n-zaŋ yo samli ka di zani tariga. N ku deei li ka o gba ku deei li ŋɔ maa, dini n-chɛ ka di be ti funyaaŋa maa ka maligu ka di ka ti sunsuuni. Ka ti paɣisira ka ti diri wahala, ka ti nachimba ka ti diri wahala, ka bipola ka ti diri wahala. Bɔzuɣu ka a mini o zabira? Bɔzuɣu bɔ yɛtɔɣili a mini o? O kala a ni be shɛli. A ni bɔri shɛli maa o bi bɔri li, dini zuɣu n-tuɣiliri a mini o. M mabia tɛhimi viɛnyɛliŋga, bɔhim a maŋa. Ka daa di di ku nyɛ bolli ka ti ŋmɛra, ka m be yaɣili yaakaza ka a be yaakaza, di zuɣu di tuɣiliri ti mi. Ti bɔhimi ti hankaya viɛnyɛliŋga pɔi ka naan zabi. Ok, bɔ n-lee ku tuɣiliri m mina? Paɣa maa zuɣu, liiga maa zuɣu, Bɔ zuɣu? Tuma maa zuɣu. Mabia, yɛlimaŋ kpɛma dundɔŋ ni ka ti zaa be ŋɔ maa. Ti yɛliya tab yɛlimaŋli. A yi yɛli ma yɛlimaŋli ka n deegi ka a ni yɛli ma li ka n deei maa, baŋmi ni biɛɣuni so gba yi sayi ti yɛn niŋ binshɛ shɛli n gba ni yɛl o ka o gba deegi. Di zuɣu so yi yɛla yɛlimaŋli nyin deemi a wumya bɔ? Deemi yɛlimaŋli. Yɛ yɛla ni yi ti gaba ka a di mi ni a yɛn niŋla binyɛra ka zaa tɔ malimi so saawara bee a'a, kpahima maŋ suɣulo ka doni n-tɛhi di zuɣu. Di yi niŋ ka biɛɣu ni yi ka a na bi nya, to na ku maai maa maŋa n-doli n-tɛhi di zuɣu, n-tɛhi di zuɣu ni chaŋ ti lur o, ni chaŋ ka min o ti zabi tɛhindi zuɣu. Kpɛla ka ti yina ti kuli ti bilichiinsi. Tinzunnim gariya ka chɛ ti. Tinzunnima bɛn kpalim sɔŋdiya taba, amaa ka ni tab vooi lab nyaaŋa. M mabia, n ni yɛn yɛla yɛtɔɣ shɛli ŋɔ, yaa lihim ti namba ŋɔ maa, miri ka a ti pahiya ni n yɛn ŋmala ʒiri bee n yɛn yɛlimi pa so. Haji ka ti yɛn niŋ ŋɔ maa, haji tam paari na. Ka haji tam ni paari na ŋɔ maa, yɛlimaŋ kpɛma dundɔŋ ni ti daa tɔɣisi a haji niŋbu tam ti manima, ti banima bɛn kanna haji ka diri wahala shɛli. Haji agent nim ŋɔ bɛ ni tooi zaŋ ba na ti paana ka tinsi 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 maa bɛ ni mali saha n zaŋ ni tiri bɛ mabiligu shɛm a yɛn nyami ka tinsi maa ka bɛ naan niŋ ba ka shɛba beni a yɛn nyami ka bɛ niŋ liiga nima bee mihi n gbubi taba ka bɛ zaŋ ba zaŋ ka niŋ maa ka bɛ mali time zaŋ tiri ba bɛ dibu shee bɛ nyubu shee hali ka bɛ ti niŋ ba haji salama salama ka chaŋ. Ti yanima, ti Dagbaŋ polo nima bɛ yi ti kana ti paai Saudiya haji niŋbu shee, shɛba beni gba bɛ ʒirila nyuya ni bindira chana amaa ka ti bi nya li di gba. Shɛba yo liɣiri zaŋ ti kɔnashi maanima ni bɛ chaŋ ti niŋ haji, ka haji chaŋ ti paagi ka bɛ nya haji maa chaŋ. Shɛba zaŋ niriba zaŋ kana haji, bɛ kana ti paai na haji ŋɔ maa, naɣ zuɣu ka o chaŋ haji niŋbu ka ti barigi. So mi n-di zaŋ a zaŋ kana, o di pun bi wum ni yɛtɔɣa n-nyɛ ŋun zaŋ o zaŋ kana. A yi baŋ ni a ku tooi nya taam din zaŋ lala nira maa zaŋ chaŋ nti nya saha zaŋ ti o ka o niŋ o haʒi, to nyin chɛl o. Shɛba zaŋ niriba zaŋ chaŋ a haʒi nti yɛli ba, Wee zaŋmi hundred dollarnim na ka ti niŋ lihiya zaŋ zaŋ tin ya, ka dihi dihi lala liɣiri nim ŋɔ maa zaaha n-zaŋ zaŋ su bɛ kpalansi ni, ka yɛli ni a ni bi bɔrila ni bɛ chaŋ ti pa lihiya maa zaŋ ti ba, ka chɛ takati ni zaŋ zaŋ ti ba, ka di wuhi ni kadama ni bɛ ti ba lala lihiya maa, bɛ kɔrigimi maa. A ma bia ka a ŋariti maa oo, Naawuni jɛma shee. Mabiligu, chɛliya ka ti yɛli tab yɛlimaŋli, Naawuni jɛma shee di ka a sahi. Mabiligu ku be Saudiya ka di ku nyɛla kadama wula ka o yɛn niŋ niŋ haji ka di nyɛ di problem. So ba m-bala maa, so ma m-bala maa. O ni kana ka nyɛ ninkuri ŋɔ maa, di tum ni kadama yi bo ninkura ka bɛ mali tam n-do lala hali, hali ka yi ku bo ninvuɣ shɛba ka bɛ ni tooi ʒi bɛ sani. Ti suhirila ti mabiligu ŋɔ. M mabihi ti Dagbaŋnima chɛliya ka ti ni neegi ni yɛtɔɣ shɛŋa. Wula ka yi ku yɛn nyɛ Dagbamba n-yɛn nyɛ Haji board nima, Musulinima o, ka Haji niŋ ba ka tinzunnima ka bɛ nuu kpɛri di puuni? Haji chandi ka a ti nya kadama Christians bee ban bi puhiri jiŋli ka bɛ nuu be Haji chandi yɛtɔɣa puuni. M mabihi, zomiya Naawuni ka chɛ ka ti yina ti yɛli tab yɛlimaŋ kpɛma. Haji chandi ni yi ti paari na ka New Stadium maa puuni ŋɔ ka tinzunnima ka bɛ ni yi nyɔŋ polo n-kana ti kɔhiri bindira stadium nim maa puuni. Di niŋmi, di niŋmi. Ka ninkura na yina ti ya ti bi mi yuuni ŋɔ din yɛn niŋdi shɛli. Stadium maa wuhi ka ti mali bihi bɛn kuli nyɛ ŋɔyaanima ka tinzɔnim ti yi nyɔŋ polo Ankara ni Kumasi kana nti kɔhiri bindira n-tiri haʒi chɛmdiba. Ka a chaŋ ni a ti yɛn da bindira ka ʒiya kambɔnsili ka a yɛn yɛli. Ka musulinima ka o ku kana ni ti zaŋ ni o ti zaŋ cheegi o passport ni o binshɛɣu kam ka chaŋ haʒi ka di lan ʒiya ni o bi yɛli silimiinsili ni o ni yɛli n-kambɔnsili. Ka Dagbamba bee n-ŋɔyaanima ŋmampirisi ni Dagbamba nanumba ka ti zaaha beni ka shikuru bihi be di puuni, ban shikuru maa nyɛla din sani ti zɔri ti karachinima yinim ka yi dihiri yi maŋ vi maa. Ti suhiriya ti kpamba haʒi chandi ni yi ti paana ti mabihi bɛ nya ŋɔyaa ŋmampirisi ni Dagbamba nanumba ka gba nyɛ karachinim la, bɛ ni n-tu ni bɛ be airport maa n-chɛ ka di hali yuya ka di yɛn niŋ migration tuma. Di tum ni kadama ka Dagbamba ni bɛ ŋmampirisi ni nanumba ka ti ni nyɛ agent nima n-nyɛ migration nim chɛkiri la, amaa ka yi lan chaŋ Ankara polo nti zaŋ tinzunnim na ni bɛ kana ti ʒiya, ka ti ni ni chaŋ shikuru maa ti shikuru daanfaani nyɛla din sani. Zomi Naawuni. Ti tuma di bi ŋmani ti halli. Bilichinim nyɛ ti ka gbubi chaŋ shikuru n-gbubi certificate nima. Christians ni tooi yɛn chaŋ ni bɛ yɛn chaŋla Israel ka a yɛn chaŋ ka di nyɛ kadama yina Musulinima ʒiya chɛ ka gbubi yɛltɔɣa ka wula zuɣu ka di ti nyɛri ni kadama tani ŋun ŋuna ti niŋ Dagbamba bɛ yi ti yɛn chaŋ bee ti niŋ Musulinima ka bɛ yi ti yɛn chaŋ Haji bee Haji board di chɛ ka di nyɛla ni kadama Ti niŋ kala karachi, to zomi Naawuni ahachi chandi ni ti paana di binshɛɣu kam zaa zaŋya ti m mabihi ban nyɛ Musulinima bee ŋɔyaannim maa ka bɛ gba be lihi maa bɛ ni niŋdi li shɛm haji maa chandi tam ni ti paagi because of airport maa zuɣu sokam yɛn kana Tamale new stadium maa puuni n ti niŋ check up a passport ni a binshɛɣu kam bani n checkiri li ŋɔ maa ti bɔri ni ti nyɛla ban nyɛ ŋɔyaanima ka saha shɛli kam ka ti yɛn tumdi tuma ka di nyɛ tinzunnima Tinzunnima, bɛ ni yɛn yiri nyɔŋ ni n-kanna nti lan tumdi lala tuma maa tiriti. Dagbaŋ shɔpunima bɛ ni n-fa, tuma kam bɛ ni n-fa, ashibitinim bɛ ni n-fa. Ka di ti lan ʒiya haʒi ti ni m-puhiri ti jiŋ ni ti niŋdi binshɛɣukam. Ŋun zaana zuɣusaa duu ni duli m-be o bi puhiri jiŋ, o yɛltɔɣa nyɛ din sani la hal ni o ti kpɛri haʒi niŋbu yɛltɔɣa puuni m mabiligu. Chɛliya ka ti yɛli tab yɛlimaŋli, Zomiya Naawuni ti kpamba ŋɔ. O yi ti kpamba ŋɔ, yini ka ti yuuna. O ni kuli bi puhiri jiŋ maa, yihiya o nuu ka chɛ haji yɛltɔɣa. Musulinim bala ka bɛ di yɛn niŋ ba haji. Din ŋɔ kpaŋya Musulinim karachinim ka bɛ be stadium nim maa n-chɛkiri bɛ passport nima. Musulinim tu ni bɛ be nimaani kɔhiri bindira nim maa. Ti kpamba, ti Dagbaŋ nanima ŋɔ, ti Dagbaŋ Assembly man nim ŋɔ, ti Dagbaŋ Minister nim ŋɔ, m bɔri ni kadama mabia ka n kpaŋ ya maa ka yi chɛ ka message nim ŋɔ ka di paai ba, ti bi turi ba mi, ti yɛri ba mi kadama yi ti ni ba ŋɔ ti lan lɛbi daba yuugi. Silimiinsi kana ti colonize ti ka ŋmaligi eh ka Kambɔnsi lan kana ti kpe ti zuɣu. Nyama ti polling station nima ti chaŋ naɣila Kambɔnsili, ashibiti ni ti chaŋ naɣila Kambɔnsili, ka di ti lan paai ni ti yɛn chaŋmi ti niŋ haji. Ka ku lan tooi yɛli ti niŋ ti ni yɛltɔɣa bahi ti maŋa, ka di lan nyɛ bɛ ni lan ʒiya ni kadama a yɛn niŋla haʒi binshɛɣukam, ka di lan ʒiya ni a yɛn yɛlimi kambɔnsili ka yɛli silimiinsili. Ti bɔhiya ti ni maŋmaŋ shikuru bɔɣu ti ni chaŋ. Ti ni toonnim ŋɔ maa, bɔ shikuru ka bɛ chaŋ ŋɔ maa? Ti zuɣu ka bɛ chaŋ shikuru maa bee tiŋgbani maa zuɣu ka bɛ chaŋ shikuru? Dagbaŋ nanima nyin yi yi nini. Paɣisara ni nachimba chɛli ka ti nini neegi ni tinzunima bi ŋari ti yuugi. A yi chaŋ nyɔŋ polo ti bɔri tuma ka bi yɛri kambɔnsili a ku nya li. A yi bɔri nyin wummi silimiinsili binshɛɣukam a ku nya li. Daba ayi sunsuuni Bratishim ni kadama iin ka Musulim paɣiba ka bɛ pari hijaabinima n-kpɛri ashibiti ni di bi tuma. Di zaa yɛtɔɣa ka ti wum li ka zaŋ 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 fo. Ban n zabiri ti zuɣu. Di daa ti ku lan yiɣisi daba ayi sunsuuni, ka Musulinima ka bɛ mooni jiŋli ka di yɔri vuri, ka ti ku ka kpeen shɛba bɛ yɛn faai ti n-zabi ti zuɣu. Ka ti kpamba yi ni chaŋ ti nya shikuru la hal ti paai luɣ shɛli polo maa, yi ku tooi zabi ti zuɣu. Hal ʒi chandi shɛli din paari na ŋɔ, a ti yɛrila kadama ti mabia Ti banim ŋɔ mini ti manim Aʒianim ŋɔ, a yi chaŋ ti kpe new stadium ni kadama a check a passport ni o binshɛɣu kam ka lala nira maa ka bɛ ti ʒiya ni kadama ni a yɛrila a yɛli n kambɔnsili nyin bɔhi ŋɔ ni kadama ni ka kambɔ tiŋ m-bala maa. O yi nyɛla kambɔŋ ka ni yɛli Dagbanli ka a mini o ni tooi yɛli bahiri a maŋa, yin yɛlimi bahi yi maŋa. Amaa di nyɛla ni kadama bɛ ʒimi ni kadama iin a bi wumdiya kambɔnsili zuɣu bee a bi wumdiya silimiinsili zuɣu a binshɛli ku tooi niŋ. To nimaani maa a mali right ni a bo niriba ka a mini ba ka zaligi dunia. Di zuɣu ti suhiriya ti kpamba, ti suhiriya ti kpamba, Maka chandi bee Haji chandiba, ninvuɣu shɛba bɛn yɛn be stadium maa n-yɛn tumdi tuma la haba, lala niriba maa bɛ tumdi ka di maa bɛ nyɛla Nwayaana, bɛ nyɛla Northerners ka nyɛ Musulinima. Tamale ka ti be maa, Dagbaŋ ka ti be maa, ti tu ni ti ŋmampirigu ti Dagbamba, ti Nanumba ka ti niŋ be di puuni, di tuma puuni. Migration maa tuma maa, ti zaa malila karachinima, ti zaa malila gbampirisi ni Dagbamba ni Nanumba bɛ gba zaa tum shikuru tuma n-nyɛ migration nima. Bɛ zaŋ ma na ka bɛ kana ti be airport maa n-tum Haji tuma maa because Haji tam maa ni yi ti kana maa, binshɛɣu kam maa, check up maa ni binshɛɣu kam maa bɛ yɛn niŋla stadium maa puuni pɔi ka yi naan move chaŋ airport maa puuni. Hali di kuli nyɛla airport maa gba ka bɛ yɛn niŋ li, ti expect li mi ni ti nyɛla binshɛɣu kam ka di nyɛ Dagbanli ka a yɛn yɛli bahi a maŋa domi a chaŋ ti paagi Accra bee Kumasi Kamɔnsili ka a yɛn yɛli bahi a maŋa. Di zuɣu ti ni be Dagbaŋ maa Dagbaŋ ka ti Dagbanli ka ti tooi ni ti yɛli bahi ti maŋa. Di zuɣu ti suhiri ti ma bihi. Haʒi chandi di paari na ti ni yɛri yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa, ti bɔri ni di paai ti ma biligu kam ŋun be Dagbaŋ. Dagbaŋ ka ti be. Ti ku tooi be Dagbaŋ n-yɛn niŋ haʒi m-be nyɛla ka lan ʒiya ni ti yɛri kambɔnsili. Ka ti sori haʒi boardnima bee zaŋ ti manim maa mini ti banim maa n-chaŋ bɛ nyɛm time zaŋ zaŋ ti ba domi ka baa m-bala ka a piigi o. Ni a zaŋ o zaŋ chaŋ ti bahi ni maa ni o survive maa, o gbaabu tam ni paai ka a lan gbaagi o kuna. Ti suhiri ti mabiligu, n-suhiri ti banim ŋɔ, n-suhiri ti daafanim ŋɔ. Suhimiya adua tiri ti ka ti niŋ naŋgban yindi. Suhimiya adua tiri ti ka ti niŋ naŋgban yindi. Naawuni chɛ ka ninvuɣ shɛb bɛn nyɛ connection maa nim maa n-niŋdi Hajj agent nim ŋɔ maa ka bɛ niŋ ti aadalichi. Domi a ku tooi zaŋ niriba zaŋ chaŋ ti paagi yi ban chani ni ti niŋ Hajj maa lala $100 dollar maa, a yi zaŋ $100 maa 5 million maa a ku kana ya a ni tooi da piɛɣu m-paai lɛhiya. Amaa a zaŋ $100 n-chaŋ ni a zaŋ $100 na ka yi chaŋ ti pa lɛhiya, ka yi zaŋ lala liɣiri maa n-zaŋ ti hali ka bihi n-deei lahibali zaŋgonim sani, ka maa zaŋgo bihi maa shɛba gba kuli bela Saudiya maa n-niŋ yɛmbimbiɛɣu n-gba zaa nyɛ gbana maa n-ŋmari li n-tiri niriba. A ko ko ka o kamiyana ka ti na ti lan ka ku sabi pipa maa n-zaŋ ti a ka di wuhi ni a paya lɛhiya. Di naami a bi nya biŋkɔbigu. Bɛ ti yɛli a zaŋ a nuu pa o zuɣu suhi a barika. Musulini n-nyɛ ti ba, ka wula ka ti lahi niŋdi tab lala? Musulinim n-nyɛ ti, wula ka ti lahi niŋdi tab lala? Shɛba beni bɛ ni tooi kuli laɣim ba, o ti laɣim ya zaa dini maa n-niŋ li yim. Amaa di di nya ŋun be yiŋa n-di yɛn dala, sokam di yɛn dala o piɛɣu o piɛɣu, ka a da piɛɣu n-yihi liɣiri ni a dala piɛɣu ka bi nya. Chɛliya ka viidiyo maa ka di pahi haʒi tiriba ni haʒi niriba maa ka bɛ zaaha baŋ ni ka di yɛlimaŋ kpɛma dundɔŋ ni ti ni niŋ lala viidiyo maa bahi ni kadama ti bi turila so ti mi bi saɣindi so bukaata. Kambɔnsi bi yihim bɛ nuu ka chɛ ti haʒi niŋbu puuni. Haʒi bɔrinima, haʒi tam ni ti paai bɛn zaŋ musulinima ka bɛ tumdi li. Di yi yɛn niŋ la majority maa yirila Dagbaŋ na, Dagbaŋ polo maa bɛ chɛ ka bɛ nyɛla ti Northerners. Dagbaŋ maa ti ŋmampirisi na numba bɛ chɛ ka ti ni galisi di puuni di tuma ni. Bɛ yɛn checkiri airport immigration maa ka n tɔɣisiri maa because bɛ ku tooi chaŋ ni bɛ ti ʒiya n bɛn yɛrila tinzunsi Mabiligu ti suhiriya mi ti kpamba ŋɔ, ti kpamba ŋɔ, ti kpamba ŋɔ, ti zaani kpe ŋɔ ka niŋdi sandaani. Ti ni yɛli yɛtɔɣa shɛli ka di nyɛla di kpela so daadamsili ni ti suhiri champaŋ domi yɛlimaŋ kpɛma ka ti zaa yɛri ŋɔ din tu ni kadama ti nya mabiligu ni taba di bi tu ni ti yina ti niŋ tab zamba. Di bi yina nti wula ka haʒi niŋbu shee ka di ku nyɛla kadama stadium puuni ka Dagbamba ku yɛn beni ka bi lan chani la nyɔŋ polo nti zaŋ tinzunim maa ka bi kana ti kɔhiri bindira di puuni. Chɛli ka ti yɛli tab yɛlimaŋli. Kul lihim bɛ ni daa yɛn niŋ Siif March ŋɔ 22nd anniversary ka tinzunnim yiri Ankara polo ni ba n-kana ti lan kɔhiri bindira tiri Dagbaŋ nima n-kɔhiri binyɛra ka Dagbaŋ bɛn niŋdi daabiligu ni maa bana n-nyɛ ba ka daadama ni n-nyɛ ba ka ti kul ka tooni bɛ ni tooi zabi ti zuɣu. Ti zomiya Naawuni, ti zomiya Naawuni. Di zuɣu ti suhiri ti mabiligu, ti suhiri ti mabiligu. Haji chandi m-paana maa. Sokam kpahim o ma zuɣu ni, sokam kpahim o paɣa zuɣu ni, sokam kpahim o bia zuɣu ni. Ti niŋmi hankaya. Yi ma mi gba zaa yi chaŋ ti paagi Saudiya, yi niŋmiya hankali ti mabiligu shɛba bɛn be nimaani ŋɔ maa. Miri ka a nya a mabia Dagbana ka bɔri ni a di lihi o ka bɛ yɛla ni kana bɛ nyɛla tayiɣisi bɛn be Saudiya nim maa bɛ zuri ba mi zuɣu ka bɛ ni ku shee gba bɛ lan bɔri ni bɛ miri ti ba. Domin ti deei lahibali ka di wuhi ni kadama haʒi tibiri maa bɛ yi ti chana haʒi saha zaŋ ti manim ni ti banima ni bɛ chaŋ ti niŋ haʒi, bɛ naan tiri ba la lahibali ni kadama ni bɛ yi chaŋ ti mi bi shɛba pun bela Saudiya maa n-nyɛ hustlers, bɛ chaŋ bɛ baŋ bɔbu ka gba chani ni bɛ ti niŋ haʒi ka bɛ naan yɛli ba ni bɛ yi chaŋ ni bɛ miri ka bɛ miri ba. Bɔzuɣu ni bɛ nyɛla bɛ shɛba zuri ba mi. Ni bɛ shɛba nyɛla tayiɣisi, di zuɣu bɛ yi ti nya bɛn ku be nimaani nyɛ Saudianim paɣiba ni dabba nya o zaa, ni bɛ niŋmi kantiŋ ka chɛ ba ni bɛ nyɛla tayiɣisi. M pun bi zu n yiŋa ka ti yɛn piɛni ti Saudia ti yɛn zur a. Amaa n ni paɣ yino n-saɣiri napaɣ bɔbigu yuli. Bɛ ni shɛba Ti pirinima mini ti biɛnima, yi gba zaa ninvuɣ shɛb bɛn be Saudia ka di nyɛla kadama ninvuɣ yino saɣi ni ninvuɣ ka yi gba zaa zo n-yi di puuni. Ka chɛ Hajj board nim ti ti lahabali ni kadama ni yi ni shɛba, yi ni shɛba hali shɛŋa din mali be Saudia niŋda di ku tooi yɛli, di bi ŋmani Musulinima halli, di bi ŋmani paɣasara ni nachimba halli. Hajj board nim di sahara ni kadama bɛ ku gbahi ti ma bihi. Paɣaba mini dabba ban chaŋ Saudiya ni ka di nyɛ Hajj ka o di kana ni o ti niŋ o ka ti chaŋ ti niŋ daɣiri zina Hajj niŋbu shee, Naawuni zom ti nambɔɣu. Bɛ nina ayi ka bɛ gbahi. Hali shɛba dan di daa yila kamaranim ni gba, hotel kamara ka di ku gbahi ka di nyɛla yiri kala Hajj niŋbu na ka ti na ku chaŋ ti ku zaŋ taba n-ku dɔni n-ku niŋ yi daɣiri Hajj niŋbu, Naawuni zom ti nambɔɣu. Di zuɣu yi ni shɛba shɛba. Ti ni yɛri ŋɔ maa, ti bi yɛrimi tiri sokam. Sokam, ti sisters, ti brothers mi gba zaa ban be Saudiya ni ŋɔ maa, Astaghfirullah azim, ti bi nya ti ni deei lahabali shɛŋa nimaani ka wum shɛba noli ka bɛ yɛli iin a ku yɛn galim, yɛn galimi ti tizɔpaɣaba maa shɛba ka galim ti tizɔdabba maa shɛba. Naawuni o zom ti zaaha nambɔɣu ka mali ti zaɣ yino kam bukaata, ka ti ti zaɣ yino kam suɣilo. Ka chɛ hali shɛŋa beni, tinim maŋmaŋa, tinim maŋmaŋa ti ti zo paɣiba ni ti zo daba, ti ni be lala hali shɛŋa n-niŋdi li Naawuni zuɣu gba ka mali di bi tum di bi tam kalinli zuɣu ti tuma ni. Chɛli ka ti yina chaŋ paŋ taba, ti chɛli zaŋ paŋ taba Naawuni zuɣu ka daadamanim zuɣu. Di zuɣu mabiligu, kpaŋ ya maŋa ka a baŋ ni ka a yi bɔri ni a niŋ tɔɣili zaŋ chaŋ ti yɛtɔɣanim puuni ni ti yɛlimaŋ kpeen shɛŋa ti ni yɛri ti group ŋɔ puuni, tɔ yin kpaŋ maŋ maŋa ka a gba zaa doli laasabu ŋɔ maa, link ŋɔ maa bee namba shɛli din pa di zuɣu maa n-jooni ti yɛlimaŋ kpɛma dundɔŋ ni. Miri ka a lihi ʒe maa haŋkali ka ti zaŋ ti haŋkaya m-pahi taba. Yɛtɔɣ shɛli a ni wum ka di bi niŋ a nyaɣisim bee ka a di mali ni a niŋ tɔɣino di puuni, a yi jooni na dundɔŋ maa puuni, a ni tooi bɔhi bɔhigu zaŋ kana di puuni bee a nya yɛtɔɣ shɛli ka yɛli ŋ-ŋɔ ka a daa nya ka wum ka wum ŋɔ viidiyo yaakaza puuni bee oodiyo yaakaza puuni, a pahigu ni nyɛ shɛli ka a zaŋ pahi ka ti zaŋ a tab ka biɛhigu maa chaŋ. Ti bɔri ni ti yɛli ka di paai ti kpamba maa, amaa a kpaŋmaŋ puuni ni a ni shia yɛli zaŋ ti a ninvuɣ shɛba maa, bɛ ni yɛn wum li ka di paai kpamba ŋɔ maa ka mali niŋ mali niŋ. N tɛhi a ti zooi a mabia Mister President Kukoli Kiigu ŋɔ. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.